Kosa twa? To finn asiz dan loto, tou. Joe, hein? Mo'nn fonn, mo'nn mor, sipermarket fini ferme la. E mem Maya, ledo, 5 er dimatin, depi lemwa, depi 5 er dimatin. Hein? To fer mwa fer louvraz partou, ankor 8 er la. Be normal, bizin fer louvraz avan, ou panse nek pare ale? Be normal. Be bizin netway partou avan. La nou ale la, tonton Robert deor. Dir nou, oh yo, mo ti a kontan vinn ar zot. La get enn kou, parski fek fini ranz lakaz. La zot vini, lili pa ankor fer, pa ankor netwaye, pa ankor pas balie, ki ou gagne? Non, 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 bizin netwaye avan. Apre, mo ti dir ou fini netway twalet la, ou netwaye la? Eh, kan mo retourne, mo fer li, mo gagn letan fer sa. Eh, sa bizin si ou al twalet la. Joe, al netway sa toutswit. Eh, ma. Bouz la, si to pa netway twalet la. Ale. Eh, ma. Toutswit. Joe. Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and you like that. Eta, ki I'm so pretty, I'm so pretty? La osi, si omwin lekor Arnold, figir Menol, la toulede Menol la. Pena nanye pou fer, hein? Pena nanye, trape, trap sa, trap sa. Mo ti pe al lav karo la, al lav karo la pou mwa, to fer bien. Ema! Joe! Sa, se pe work from home, se pretty, se pretty. Lav karo. Ma. Joe. Enn pe pli lwin, pli lwin. La, li bon, li bon, li bon. La. Wi, li bon. La, li bon la? Wi. La, be, Joe, rann mwa servis, dir mwa kot to ete la, mo lans lavite resers pou twa, inn pas twa lor MBC tou la. Kot to'nn ale, Joe? Me mo dir twa, mo'nn al kot mo kamarad mardi swar, mo'nn tas laba, parski lapolis pa pe les nou sorti, mo dan zone rouz. Mo'nn avoy twa mesaz lor WhatsApp, lor Messenger, lor Snapchat, mo'nn bizin avoy twa mesaz lor Viber tou. Mo pa konn servi sa bann zafer la, mwa. Kifer ou'nn avoy mwa sa bann zafer la? Parski telefonn lakaz trankil. Se pa mo headset to konn servi. Wi, sa parski mo ekout lapriyer, sa li diferan. Joe, kan to pe retourn lakaz, reponn mwa toutswit la. Me koupe, Joe. Non, ma, Joe. Ma, ma, Joe. Ma, ma. Joe. Ma. Mo ti fer sa trend la, bon. Ok, mo pas telefonn, mo mama seri ke j'adore. Mo pas sa telefonn la enn gran bene ki nek taler ki pa fer nanye dan lakaz. Hein, koumsa sa. Me mwa, mo pas telefonn enn fam ki nek marye a 25 an, me selman li nek plin douler ledo depi gramatin ziska tanto. Eta non, mo pas sa telefonn la a enn piti ki nek dormi leve lor portab, malad, pa begne, pa nanye. Si ou ti donn enpe koudme osi, mo ledo ti a mwin fer mal. Me mwa, mo pas telefonn enn fam ki al koz koze so vwazinn Jocelyne ar so vwazinn Fabiola, e ki al koz koze Fabiola ek so vwazinn Jocelyne. Gete, la to pe rod lamerdman mwa la, Joe. Rann enn servis, mwa, ou pas telefonn personn la, mwa. Lev pou kikenn depi ou kamarad laba, ou retourn lakaz deswit. La, ou pou nek manz avek dimoun kouma gon laba. Ena travay pou fer isi, ena louvraz, retourne aster la mem. Ma. Joe. J'espère que cette compilation vous a plu. Retrouvez un nouvel épisode de Joe chaque dimanche sur TikTok et une compilation des épisodes à chaque fin de mois. Lekip Pop TV kont lor zot pou respekte bann zes baryer ek protez zot ek zot fami. Nou pou la pou zot ziska lafin. Ansam, anou konbat sa viris la.